sakya an bakawa tu konanga kam na busuka ar jagawa ang ta age bukti ro bukhogono haibano ar jagawa thangai nokmani ya golpor ni kaisa jingja je nukha asa hisab to saimaya haibano o athar mora hathaino par khai tolawo tui khok thanewo ang thangai nai kha tola thuk thangai chakha ke phaibi kha tola thangmani ono 20 minute nango chulu tola thang thaniwo aro jaga tui khogoi tui bone khok sajaman tui sani tui nung hai ang hai kuar keri boroni malaria manjak dia khetam ang nai diarrhea manjak ke bagek nai diarrhea ma se manjak nai aro tui nung khimani ba aro choi kha nini maidemu tu humani ba sara dunia ni kosog mana aro tui sawan choi kha hebana boro aro ni tui no no hai ke buprawi tui khogi desa o ahame kusumana no kai thango ang kaisa suri man to amro azang jaldi sengkerak sebai nai semajini domani jangjal katere nai a dini Bubagrani khoksa sinno abaga Bubagrani lama hibo